Ku ki kapasidat Minister Endy Croes ta Minister di Enseñansa? Promé ku tur esaki a kuminsá bira asina erg, despues di kampaña ami mester a bai hasi un ingreep pa mi salud na Hulanda. Ora ku mi a yega bèk, mi a haña mi mes ku e sorpresa di e disciplinaire straf aki. Tambe ku e sorpresa ku eigenlijk apesar ku tabata tin un ministeriële besluit ku mi lo tabata tin un overplaatsing den un funccion den Bureau Leerplicht como opsporingsambtenaar, mi a wordo notifica door di Minister Endy Croes, actual Minister di Enseñansa, ku e ministeriële besluit aki no lo wordo uitgevoerd y omgezet den un landsbesluit, ku nan ta trek in, nan ta vernietig e pasobra mi no tabata tin e capacidad pa funciona den Bureau Leerplicht como opsporingsambtenaar. Cual mi ta super, el a sorprende mi super hopi, mi mester a hari ora ku mi a lesa e carta, pasobra na 2005 mi a termina un estudio cual a kualifiká mi ku mi tin e kapasidatnan pa fungi komo opsporingsambtenaar, pa lesa, komprondé, interpretá i tuma akshonnan a base di leinan ku mi ta wòrdu enkargá kuné pa spoor op. Ke men mi a keda sorprendí, mi a fungi tambe 5 aña komo opsporingsambtenaar i a base, aparte di esei, ora ku mi a wòrdu buská pa traha na SEA tambe tabata pasobra mi tabatin e kalidat di opsporingsambtenaar. Pakiko mi nunka a wòrdu huramentá, esei ta keda un storia pa un otro biaha. Ke men a keda sorprendí ku e notifikashon aki di Minister Croes, pero tambe e ora ei di mi banda, mi ke sa persekushon polítiko aki no a bin sin konsekuensia pa mi persona den mi estado mental, den mi estado emoshonal i despues tambe ta tuma su e ta take a toll tambe físikamente. Por konsiderá esaki komo bullying. Anto komo un gobièrnu ku tur aña riba Dia di Salú Mental ta sali ku yen di fanfaria, yen di quotes, yen di workshop, yen di propaganda, yen di post riba Facebook over di salú mental, ora ku ta yega na un partido polítiko ku no ta ni bèrdè ni gel i ku ta vosiferá diferente na e partidonan tradishonal grandi aki, e ora di repente salú mental no ta un tópiko mas. Tanten ku nan por kaba ku e persona i yega nan meta pa kaba ku e persona di kualke manera ku por ta, nan ta hasié. E aña aki kaba, mi nòmber a yega bèk riba lessenaar di Minister di Hustisia pa tin e kapasidat pa liderá SVP Damas. Right? Imaginá bo. Nos ta masha orguyoso, nos ta na altura. Imaginá bo. Ke men, e aña aki kaba, mi nòmber a yega bèk, nan ta manera, mi ta manera un sumpiña ku no ta sali for di nan zij, pero manera ku mi por a verwacht e persekushon polítiko ta keda, i ta permanesé di mes, mi a keda den afwachting di e uitspraak aki, i nan no a duna mi e funshon. Pero esei ta pa nan por a wak ku lokual Endy Croes a manda bisa tokante di mi kapasidat, esei ta bo prueba ku e ta puro persekushon.